Moun ki ka gadé nou é ki ka mal viv dé trayizon, ki konsèy ou pé ba yo? An ka wété linèt-la, mwen réponn vou a kèsyon-lasa, byen wè zyé an mwen. Mé ni moun ka kritiké'w, mé ni osi ni on pakèt moun ki ka aprésyé'w. Kijan ou ka èspliké sa? Non, paskè, bon, sé dé moun ki entélijan, ki ka vwè kè Charles pa vin pou i gannyé ayen, Charles vin pou i pòté kontribisyon a'y pou Lagwadloup. Je suis venu travailler avec une équipe, on a démontré notre volonté de travailler, et je le dis, avec l'équipe régionale, depuis quelques années, on a beaucoup fait pour la Guadeloupe. Ça me fait vraiment plaisir. On continue à faire encore. Nous avons de gros chantiers actuellement. Par exemple, un exemple, la ka tann moun ka babyé pou limyè, moun ka babyé pou twotwa. An ka konprann yo. Mais les grandes villes, les gens paient des impôts. Dépi yo bizwen fè on pwojé, yo ka ogmanté enpo. Fò di lavérité, sa ka déranjé. Nou vé tout biten isi, nou vé pa péyé ayen. Je prends l'exemple de l'eau aujourd'hui. Lors d'une CTAP, j'ai donné mon avis personnel. Chak moun ka fè sa yo vlé avè'y. La, yo ka fè jé avè sa, nou tout ké pri. I ka tounen. Tu te rends compte ? Le SMGAG est en déficit, en difficulté financière. On a 112 millions d'euros de factures impayées. 112 millions. Si 50 millions antré, nou ka avansé. Paskè ni dé koté ki poko jen pa ni dlo, moun-la pa péyé non plis. Yo ka di si Albert pa péyé, an pa péyé non plis. Mwen ka péyé dlo. É ni dé la pa ni dlo. É an ka di, ben, Baie-Mahault, nou pa ni pwoblèm a tiyotri. On a fait 36 millions de travaux à Baie-Mahault quand j'étais maire. Mé jòdla, yo ka koupé a kaz an nou, pou yo voyé a kaz dòt. An ka konprann sa, sé on fòm de solidarité. Ou bizwen limyè, kay ka péyé limyè? Lè ou bizwen ékléraj tout koté. Kay ka péyé twotwa? Mé sé lè ou ka péyé parking. Dé komin ou twa komin mété parking a kaz a yo péyant, moun moto, kréno, é i pa chè. La ville de Paris fait rentrer 163 millions en parking, contravention et autres. Lyon, 6 millions. Ici, je crois, si j'ai bonne mémoire, la commune de Bouillante, c'est 50 000 euros i ka fè rantré lanné. É poutan, ni dé moun, an ka pran on ègzanp senp. Ay di sa, yo ké di ka misyé ka di la, misyé pa enmen moun. Ou ja vwè on vwati garé a Orly ou a Roissy ka atann moun? Nou ni on parking a layéwopò. Gadé jan sé moun-la ka garé obò lari-la, yo ka rété an vwati a yo, pou yo pa péyé 1, 2 éwo. É sé sé menm moun-lasa ka kritiké'w dèmen, ka di bétiz. Donc voilà. Alors moi, je leur dis non, il y a aucun problème. On fait le travail, on fait le job, on continue le travail. Là, je sais qu'il y a le congrès. Justement, j'allais y venir. Est-ce que vous serez présent le jour du congrès ? Je ne serai pas là parce que tout le monde sait que j'ai une affaire qui se passe au niveau de Paris à la fin du mois. Je ne serai pas là. J'irai, comme je le dis, répondre, ma conscience tranquille. Il y a eu des choses de faites. An tann dé moun di, j'ai été effectivement sali, je dirais ce mot, hein, attaqué même, et surtout cela par certaines personnes, surtout un ancien premier adjoint Anthony Baie-Mahault, sé ki mété difé paskè, bon, tout moun sav sé kè lè nou ataké an 2015, i pansé kè i pé konséyé réjyonal ankò, ében, i limé difé si nou, mé kòm sé lapolitik, fò ou sa pran kou an politik, si ou pé pa pran kou, pa an politik. J'ai rencontré un petit jeune dernièrement qui me disait, qui m'appréciait énormément, qu'il voulait vraiment s'impliquer dans la politique. An réponn li, boug an mwen, kouté byen sa an ka di'w, si ou ni on bèl vi, pa antré adan sa. Si Bondyé pa mété'y ba'w, pa antré adan. Fò ou sa pran kou. Kon ou ni on ansyen prèmyé adjwen ka di kè tout anplwayé an mwen, sé té anplwa fiktif, tout moun vwè ki konpany an mwen, ki fi an mwen, ki kolaboratè an ka travay, ni dé foto a gòch é a dwat. Mé kan yo vé kasé'w, yo ka di n'importe quoi, mais c'est pas grave. Au niveau de la commune, je le dis aujourd'hui, il y a eu quelques erreurs sur des remboursements de frais que j'ai remboursés, an pa ni ayen a kaché. Donc, non, an pa ni a pran tèt an mwen. Ary Chalus ne s'est jamais personnellement enrichi sur quoi que ce soit de la politique. Sinon, an pa té pran disponibilité an travay an mwen dépi 2000 jiska an pati a la retrèt. An pa té kité pòs a vis-prézidan mwen o CIMEG, an té ni on bèl ti endemnité. An té prézidan SMT, Syndicat Mixte de Transport, avèk on trè bèl endemnité. Lè an vin éli, an kité'y, an té pé gadé'y kon dot ka fè. An té adan dot òganis, té ni dé zendemnité de 700 éwo. An kité'y pou dot éli bénéfisié dè'y. Dènié éleksion minisipal a 2020 a Baie-Mahault, an té pé et adjwen o mè. Mwen, an préféré lésé'y ba an lot moun, an pa kouri dèyè lajan. É lè an mété an plas tout sé pos-lasa, sa té ka fè mwen pré de 4000 éwo, si an té pé ka genyen pa mwa. Ében, an di ni dot éli, fo tout moun-la pé jwé wol a yo. É ou ka vwè jòdla, ni dé moun ki adjwen pa la, prézidan, prézidan. Donk vwala, mwen non, an pa vin pou sa. An té vin pou lajan, an pa té kité dépité, an pa té alé dèyè laréjion. An té rété dépité. Donk non, an vin pou travay pou Lagwadloup, pòté konkou an mwen, paske ni anlo biten ou pé fè an Gwadloup, comme je le dis. Nou ni an bel réjion Gwadloup, an fiè dè'y. Si moun, on parle du grand remplacement, si moun ka vini achté, konstwi, kon sa ka fet adan dé komin a goch é a dwat, sé paske yo ja vwè ke Lagwadloup ni on atou ki enkwayab. Donk, anou dè fè atansion, anou dè pran swen a Gwadloup an nou, paske nou ni on bel Gwadloup, é nouvel jénérasion-la pé ké mandé nou kont si nou pa fè sa i fo. Prézidan Chalus, ni on paket biten a di, mé an ké ni dé kestion a pozé'w, apré sa nou ké bout si pawol-la. Ka ka ba'w anvi lévé lè maten? An kwè ke sé Bondié ka fè an lévé. Mwen ka di sa toultan, moun pé di sa yo vlé. Sé Bondié ka... Paske ni konba, pa ni enki bon biten, paske sé vré ke ni moun... Lè ou sé on gérié, fo ou pran kou, fo ou bay kou. Mwen pa ba moun kou, okontrè. Bondié ké ba tout moun kou-la i ni a bay la. Pa kont, kan ou ni dé biten a fè, fo ou fè'y. Lè ou ni des responsabilités, tu as pris des engagements, il faut les assumer. Moi, je les assume. Je dis aujourd'hui que nous avons une région qui mérite qu'on prenne soin d'elle, il faut le faire. Et je dis à mes amis, fo nou viv, fo nou pran le temps de dire que nou édé moun. Moi, je tends la main aux autres, beaucoup. Dé moun an tann lanmen, tant bien que mal, bon, ki viré, dé moun an fè bien. Mé kijan ou ka viv sa, lé trayizon ? Di nou sa, sa red, sa red a, paske ou ka rankontré sé moun-lasa, kijan, ki posti, moun ki ka gadé nou é ki ka mal viv dé trayizon, ki konsey ou pé ba yo ? An ka wété linet-la, mwen réponn vou a kestion-lasa, oubien wè zié an mwen.